Helo, a chroeso cynnes i chi i'n cyflwyniad ni heddiw. Lona Mason ydw i, a dwi'n ffeg sgrin y sain yn y llyfrgell. Ac erbyn hyn, dwi wedi bod yn gweithio yn y llyfrgell genedlaethol ers dros 27 o flynyddoedd. Felly, mae'n amlwg fy mod yn mwynhau gweithio yn y llyfrgell. A dwi'n digon ffodus o fod wedi gweithio efo casgliadau gwirioneddol ddiddorol a chydweithwyr ymroddgar a gwybodus. Ond mae fy nghyflwyniad i heddiw yn edrych ar sut mae merched wedi creu neu wedi ysbrydoli gweithiau yn casgliadau. Rwyf wedi canolbwyntio ar ferched yn mwyn rhoi rhyw fath o ffocws i'r casgliad. Dwi am ddangos i chi'r amrywiaeth sy'n y casgliadau a byddaf yn edrych yn bennaf ar eitemau darluniadol, sef yn lluniau a'n ffotograffau. Ond yn fwy na dim, dwi am rannu y pethau sydd wedi tynnu fy sylw fi a rhoi mwynhad i mi. Ond cofiwch chi, mae dim ond tamed bychan iawn dwi'n drafod heddiw, oherwydd da ni'n sôn am gasgliadau helaeth iawn yn y llyfrgell. Mae cyfle i chi holi cwestiynau yn ystod y sesiwn yma, a fe ateb ar nhw ar y diwedd. Cyn i mi anghofio, dwi eisiau diolch i'n cyfieithydd ni Osian heddiw am ei waith ac i Nia sydd yn cymedrolu ni. So dyma ni. Mi ddechrau yn lle gyntaf. A dyna ni, wedi mynd i'r lle cyntaf. Dwi'n ymddehiro am unrhyw fath o bethau technegol sy'n mynd o'i le hefyd. So dyma ni, beth gennym ni ydy sampler. A mae sampler bach, wrth gwrs, ydy gwaith nydwydd wedi'i greu gan merched ifanc fel rheol. A beth ydy tamed o frodwaith sydd yn cael ei greu fel esiampl o allu a dawn merch. Ac yn yr achos yma, da ni'n gwybod mae Mary Jones sydd wedi creu y sampler yma yn 1826 pan oedd hi'n 20 oed. Mae'n dangos i ni bod Mary Jones yn gallu defnyddio bob math o bwythau, mae'n enghraifft o sawl pwyth yma yna. Yn nodweddiadol, mae sampler yn dangos llythrennau, so yn fan hyn, mi gewch chi 2 bennill. Mae hi wedi ffurfio siapau, mi welwch chi fan hyn, mae'n goed, mae'n benhigion, ci, llew, melyn wynt, amrywiaeth o bethau. Mae'r ymylon wedi addurno yn neis iawn, ac yn draddodiadol maen nhw'n rhoi enw a blwyddyn, ac yn yr achos mae oed ar y gwaelod. Mae hefyd, wrth gwrs, yn dangos bod Mary Jones yn adnabod i Beibl, oherwydd mae hi ddyfynnu fwy bennill bach yma yna, sydd yn grefyddol. Mae hanner dwsin o'r sampleri yma yn y casgliad. A maen nhw'n ddiddorol, gan ei bod nhw'n rhoi cipolwg i ni o sut fydde merched ifanc yn trilio i amser amdden. Unwaith fydden nhw wedi dod i 40, fydden nhw wedi gofod trilio mwy amser yn troi i gwmpas gwaith domestig. Unwaith fydden nhw wedi stopio chwarae allan o'i brodyr a chwiorydd, fysa'r rhaid nhw fynd i wneud mwy o'r gwaith yn y tŷ, swn i feddwl. A mi oedd gan pwysig o gadw tŷ. Ysgwn i faint o honna ni heddiw fysa wedi gwneud hyn yn 20 oed yn tyfu fyny. Dim lot fawr. So mae lot o waith dwi'n mynd i mewn i hynny. Mae nhw werth gwybod eu hanes nhw. Ac fan hyn, dwi yn licio'r enghraifft o'r quilt sydd gen i fan yna. Hollol ddiddorol. Reit, yn symud ymlaen. Dyma glytwaith genedlaethol Hughes. Fi newydd ddangos sampler i chi, ac mae hwnna yn nodweddiadol o beth da ni'n gysylltu efo celf benywaidd yn tydi, sef gwaith textiliau. Rhywbeth i gallu di wneud adre yn y tŷ. Dyma chi waith gan Edrica Hughes. A mi gafodd Edrica Hughes gyfle i fynd i'r coleg celf a gweithio fel arlunydd proffesiynol. Ganwyd Edrica yn 1917,
a fi dreuliodd hi 2 flynedd yn Ysgol Gelf Chelsea ac ennill diploma o'r Coleg Celf Brenhinol. A gan weithio fel artist nes iddi briodi y cerflunydd Richard Hughes yn 1931. Yna 5 o blant yn ddiweddarach ac yn byw yng nghefn gwlad Sir Fôn heb ddŵr yn y tŷ na thrydan. Fe drodd ei llaw at farddoni a dechrau casglu defnyddiau neu textiliau ar gyfer gwneud clytwaith. Roedd ei drica yn 51 oed pan dechreuodd ei chlytwaith cyntaf, sef llun o dŷ gwydr, greenhouse, ac fi gymrodd hi flwyddyn i'w wneud o. Y sialens medd hi oedd cael scraps defnydd i edrych fel cynrychiolaeth o'r pwnc, ond heb bod yn rhy debyg iddo. The scraps had to be treated like scraps, not like paint or mosaic. Roedd ei drica, fel nifer o bobl eraill sydd yn gweithio hefo defnyddiau, roedd ei mwynhau'r broses anodd a llafurus gan nad oedd yn mwynhau peintio. Iddi hi roedd trafod a thrin a defnyddio brethyn yn gynnes yn ei dwylo hi. Oedd yn rhoi mwy o bleser iddi a peintio llun. So drwy wneud ei clytweithiau, roedd ei drica yn ymwybodol neu'n anymwybodol, yn gwirdroi celf ac yn gwawdio ei esgus, mocking its pretensions. Mae'r clytwaith yma sydd gen i'r sgrin yn dangos tirlun yng Nghymru. Mae wedi rhoi i'r llyfrgell gan ei mab, Dr Daniel Hughes, cyn geidwad llawsgrifer llyfrgell. A dwi'n cofio siarad am y llun yma hefo Daniel Hughes. A mi oedd o yn hel atgofion yn cofio bod gen i fam sachidi o ddefnyddiau o textiliau wrth ymyl i chader esmwyth. A fyddai hi yno fo yn edrych am y pisyn cywir o ddefnydd i'w ddefnyddio yn ei gwaith. Wan fe arddangosodd ei drica Hughes yng Nghymru, yn Ffrainc ac yn Japan. A mae hwn yn gatlog i gweithio hi. Ac os gewch chi gyfle, edrychwch ar-lein am enghreifftiau i gwaith nhw. Mae nhw yn fendigedig ac yn lliwgar. Maen nhw'n teddol fod yn fwy lliwgar na'r llun dwi newydd i ddangos i chi. Nawr, yn y llyfrgell, mae'n dros 700 o lyfrau lluniadu, sketchbooks. Maen nhw gan arlunwyr enwog ofnadwy fel Henry Williams, Cyffin Williams. Ond hefyd, maen nhw gan arlunwyr mwy cyffredin, mwy bob dydd. A dyma beth sgynnau yn fan hyn i chi. Sef casgliad, mae'r casgliad yma wedi'i ddigidol, mae'r llyfr yma yn benodol wedi'i ddigidol, ac mae ar gael ar-lein i chi gael mynd trwy'r tudalennau. A beth yw'r geiriadur wedi'i greu ar gyfer Eliza Pugh, coch y big, chlynog, a mi oedd hi tua 12 oed ar y pryd. Rwan, yn y llyfr yma, mae'n cynnwys darluniau a geiriau pob dydd. Ac yn ddiddorol, mi welwch bod nhw yn Gymraeg ac yn Saesneg, so mi welwch chi fan hyn bod yna menyn, cloch, roich bach, Beibl, gneuen a tylluan, a dwi'n cael bod llew hefyd yna. Ond beth sy'n ddiddorol am hwn, pan da chi'n darllen beth sydd wedi sgwennu ar ddechrau'r llyfr, bod Eliza Pugh wedi'w genu'n 1831, di marw yn 1850, unig ferch David Roberts Pugh, coch y big, ac Elizabeth Williams o Chwaen Wen, Sir Fôn. Roedd hi yn fyddar ac yn fyd ers ei geni, ac oedd hi'n ferch hardd. A mae wedi rwymo gan eben fardd. Ond mae'n debyg bod Eliza wedi derbyn ei addysg o gatre, gan nad oedd system ffurfiol o addysgu plant fyddar tan yr 1890au. Mae'r gyfrol hon yn brawf bod rhywun wedi dyfalbarhau i addysgu Eliza Pugh. So mae hon yn gyfrol annwyl iawn ac mae i'w gweld ar-lein ar wefan y llyfrgell os da chi eisiau mynd trwy ddi. Mary Dilwyn di hon. A dyma i chi, un o'r merched cyntaf ym Mhrydain i dynnu llun efo camera. A mae'n siawns cry, mae hi oedd y Gymraes gyntaf i ddefnyddio'r camera.
Roedd Mary Dillwyn yn un o 4 plentyn i Lewis Weston Dillwyn a Mary Adams o stad Penllergaer ger Abertawe. A mae yna lawer wedi ysgrifennu am frawd mawr Mary, sef John Dillwyn Llywelyn. Heddiw, rydyn ni'n ystyried bod John Dillwyn Llywelyn yn un o ffotograffwyr cynharaf Cymru, ond mae hanes Mary a'i chamra wedi mynd ar goll. Roedd Mary mewn lle da iawn i fod yn rhan o'r datblygiadau newydd yn myd ffotograffiaeth. Penllergaer oedd cartref y teulu Dillwyn Llywelyn rhwng 1817 a 1936. Ac heb amheuaeth, yr oedd yr ystad yn ei hanterth yng nghyfnod John Dillwyn Llywelyn a'i deulu. Roedd gan y teulu diwylliedig hwn diddordebau eang yn gynnwys seryddiaeth, botaneg, celf a ffotograffiaeth. A trwy diddordeb mewn ffotograffiaeth, yr enillasant ei lle mewn hanes. Beth gynnau fan hyn ydy llun allan o lyfr ffoto album Mary Dillwyn. Mi gath yr llyfr ffoto bach yma i greu o gwmpas 1853. Wel, mae hwnna'n gynnar iawn yn hanes ffotograffiaeth. Ac wedi greu gan Mary cyn iddi brodi y parchedu gwelbi yn 1857. Ond bach iawn ydy yr album bach yma. Mae'n mesur 5 modfedd wrth 4, so mae'n fechan ofnadwy. A mae'n cynnwys 72 o dudalennau lliwgar hefo 46 o ffotograffau. A be oedd Mary wedi wneud oedd wedi glynu, wedi sticio ffotograffau i mewn yn yr gyfrol fechan yma. A mi nathon ni i ffrynu hi mewn arwerthiant cyhoeddus yn 2007 am 40,000 o bunnau. A'r gwir ydy, yn yr arwerthiant cyhoeddus nathon ni i cholli hi. Oedd gennym ni ddim yr byd ucha a mi gollon ni hi. A mi roedd yr album bach yma yn mynd i ffwrdd dros y môr i America. Ond mi oedd hi mor bwysig oherwydd mae hi'n enghraifft gwych o ferch yn tynnu ffotograffau cynnar iawn yn perthyn i deulu pwysig yn hanes ffotograffiaeth. Mi nathon ni llwyddo i stopio gwerthiant yma a stopio y drwydded i allforio yr album mwyn i chadw hi yng Nghymru a iachub hi mewn ffordd. Wrth gwrs, mi roedd rhaid i ni hefyd ffeindio'r 40,000 i dalu amdano fo. A mi nathon ni lwyddo, mae digon pwysig i ni fod wedi gwneud hynny. So mae'n gyfrol fechan a mae Mary wedi bod yn defnyddio yr un broses a ddefnyddiodd Calvert Jones, sef proses oedd wedi dyfeisio gen William Henry Fox Talbot, ffrind i'r teulu. Ac o fewn y gyfrol, mi gewch chi dudalennau sydd yn datgelu dipyn bach o fywyd Mary. Yn ddig i'r ffotograffau o flodau, o dols, adar ac anifeiliaid anwes, ac mi gewch chi bethau fel hwn, sef hogyn ifan, y chwarae hefo'i gi. Ac tro ni'n edrych ar y llun yma prawn yma, dwi'n meddwl os dwi glist i weld yn y trailer bach yna, a'i cath di hwnna, neu mae jyst yn fydd digwyddiad. Ac wedyn mae gennych chi lun o Mary a'i 2 ffrind y fan hyn, sef Francis Denman a Dulce Eden. Ac maen nhw'n sefyll o flaen y plasty Penllergaer. Mae'r lluniau hyn yn edrych mor naturiol, sydd yn dangos bod Mary yn awyddus i bortreadau ei hun hefo'i ffrindiau. Mae'n sôn hefyd bod camera oedd Mary'n ei ddefnyddio yn llai a bod yr exposure yn llai a falle bod hi yn tueddol o gael lluniau oedd yn fwy bod wedi ymlacio mwy yn nhw, oherwydd bod rhaid nhw sefyll o gwmpas mor hir. A hefyd, dwi'n licio meddwl bod ei hi fel menyw falle wedi gweld pethau dipyn bach o wahanol i be fasai brawd wedi gweld. So fasa hi wedi bod yn tynnu llun blodau. A yr doliau yma sy'n dychryn rwy'n braidd yn dydyn nhw. So dyna chi album Mary Dillwyn. Mae hwnna hefyd wedi ddigiddo ag ar y we. Chi gael gweld y lluniau. Ond mae'n jyst yn dangos pa mor hawdd ydi colli album bach fel hyn. Chi'n bod sy'n ei gallu diflannu dros y dŵr, ond mae hi mewn casgliad gyhoeddus rwan. Fi wedi rhoi lluniau Frances Elizabeth Wyn i mewn. Mae hein yn gyfres o rhyw 200 o sketchbooks eto.
A beth ydy merch stad y Foelas yn pentre Foelas ger Betws y Coed. A mae hwn wedi tynnu sylw fi oherwydd mi es i'r ysgol gynradd yn pentre Foelas a mi es I yn chwarae lot yng ngardd y Foelas. A dwi'n amlwg bod fi wedi bod tu gwydr y Foelas yn bita I peaches rhyw ha hefo'n ffrind hefyd. So, o'i cael gweld rhywbeth mor lleol I fi mewn casgliad cenedlaethol yn rili diddorol, wirioneddol diddorol. Rwan, mi roedd Frances Llysworth Wyn, wrth gwrs, mi ogeddi hi y gallu a'r modd I deithio ac mi oedd hi hefo'r ddawn o dynnu lluniau hefyd. So fydde o gwmpas Dyffryn Conwy, mae gennych chi luniau fel hwn o'r cor o Wyddelan yn canu ngolau canwyll gyda'r delyn yn fan yna. Ond hefyd dwi'n licio edrych ar hwn mwyn gweld beth arall chi'n gweld yr atiau, y waliau a y bwrdd, a ddiriadeg, jyst cael syniad o sut oedd tu mewn tai yn yr 1860au. Mi roedd Frances Llysworth Wyn wedi gallu teithio yn helaeth dros Ogledd Cymru, roedd gennyn nhw stad yng Nghefn Amlwch yn Sir Fôn. Mae'n luniau o'n Lloegr yr Alban a'r cyfandir hefyd. Ond fi edrych eto ar Dowydd Astell, mae yno heddiw wrth gwrs, ond dydy'r chwareli ddim yno heddiw, so mae hwn yn dangos rhywbeth sydd wedi diflannu erbyn heddiw. Dwi'n ffond o hwn oherwydd sawl gwaith Byddwn ni wedi trio croesi yr Afon Gonig, wedi syrthio mewn fel arfer, ond dyma dwy fenyw yn mynd dros yr afon efo'r ci yn edrych. A dwi'n hoff iawn o hwn oherwydd mae ddau fachgen bach wedi gwisgofynu fan hyn, a mae'n dweutha chi bod nhw yn Nghefn Amlwch. Ac i'ch chi benod ych chi yn cael llun yn ardal Capel Curig, Moel Siabod, di hwnna, hollol gyfarwydd, so mae'n rili da gweld nhw mewn casgliad fel hyn. Ydych chi'n cael syniad hefyd o sut fydde'r lluniau yma wedi cael eu gosod mewn album. Ac I Llyfrgellydd, beth sy'n hynod wych am y gwaith yma ydy mae wedi rhoi enw, teitl a dyddiad I bob un ohonyn nhw. Ideal. Okay, Augusta Hall ydy hon, Campacated to the Nobility and Gentry of Wales, Llysgwedd Cymreig. Rwy'n Augusta Hall, ar gwyddell Llanofer, a Gwenan yn Gwent, oedd hi'n cael ei mabod hefyd, oedd un o noddwyr pwysicaf diwylliant Cymru yn ystod y bedwaredd ganrif ar 15, yn arbennig yn maes cerddoriaeth, dawns a gwisg traddodiadol. Ei ganed I deulu Bonedd yn Stir Fynwy, ac na siaradau Gymraeg, fe ymddiddorodd yn diwylliant Cymreig drwy ei hoes. Yn 1834, fe enillodd wobr am dreithawd ar yr iaith Gymraeg a gwisg traddodiadol yn Eisteddfod Caerdydd. Yn yr un cyfnod, dechreuodd ddefnyddio'r llys enw Gwenan yn Gwent. Fe gaiff I chofio'n bennaf am greu delwedd o'r wisg Gymreig traddodiadol efo het, pais a bedgwn, sef dyma beth ni'n weld yn y llun yma. Dadleuodd yn ei threithawd yn 1834 y dyliau merched Cymru wisgo yn traddodiadol. Credai bod gwlân Cymreig yn ymarferol ac yn addas ar gyfer pob tywydd, ac yn amddiffyn merched rhag consumption. Roedd hi'n teimlo mor gryf am hyn, fel I bod hi wedi perswadio neu'n falle wedi gorfodi ei morwynion I wisgo'r wisg traddodiadol wrth ei gwaith yn Llanofer. Yn y llun yma, mi welwch chi gwisg brogwyr ac ereibion. A mae'r gyfrol yma yn ddyfrlliw yn y llyfrgell gyda ni. Rwy'n tan troi at Francis Williams. Ydych chi gyd yn gyfarwydd efo Sir Cyffin Williams a bod gennym ni gasgliad helaeth gan Cyffin yn y llyfrgell. Yn arbennig ar ôl 2006, wedi farwolaeth pan daeth cymynrodd helaeth a hael iawn o waith Cyffin I mewn i'r llyfrgell. Fel yn rhan o'r cymynrodd hynny, mi o'n dipyn o waith gan artistiaid eraill, ac un o'r artistiaid yma oedd Francis Williams, a oedd yn digwydd bod yn hen nain, yn hen fangi I Cyffin.
Ac roedd ei henain a hen taid, a dwi wedi anghofio rhoi enw'r hen daid heddiw, mae gen i ofndio am hefo fi. Ond oedden nhw yn bobl nath sefydlu rhai o'r badau achub gyntaf ar Sir Fôn. A mi oedd Francis yn dipyn o fenyw oherwydd oedd hi'n arfer peintio y lluniau a'i gwerthu nhw mwyn cael arian i brynu cychod. A mae sôn hefyd i bod hi yn mynd allan ar gychod rhwyfon aml iawn i achub pobl oddi ar y môr. So oedd hi'n gwerthu lluniau mwyn codi arian mwyn prynu y badau achub. Roedd ei gŵr hefyd y person lleol yn lliwio bod yn batwyn i'r badau hyn. A mi gafodd y ddau fedal aur gan yr RNLI am ei ymdrechion. Dwi'n licio meddwl, gan edrych ar y lluniau yma, bod rhain wedi dylanwadu ar Cyffin Williams mewn rhyw fodd. Fyddo wedi tyfu fyny yn gwybod am y lluniau yma a hanes ei henain a'i henaid. Mi oedd Cyffin yn licio tynnu llun y môr yn doedd, ac yr un symwybod dwi'n siŵr fod Francis wedi dylanwadu ar Cyffin. A dyma llun arall gan hi yn Castell Carnarfon o Sir Fôn. Dyma Gwen John, ac ddoe mi roedd hi'n benblwydd i Gwen John, gan iddi gael ei geni ar yr ail yr 20 o Fehefin. Mae hi bellach yn cael ei chydnabod fel arloeswr artistig gwych. Yn enedigol o Sir Benfro, dilynodd Gwen ei brawd Augustus i'r sled. Roedd ei dyfodol yn gysylltiedig ag Augustus, ei ferched a'i gydleisiau. Ac eto, roedd hi hefyd yn feidd hir a dwys efo'r cerflunydd Rodan. Yn 1942, yn anterfenogrwydd, rhagwelodd Augustus John, hanner 100 mlynedd o nawr byddaf yn cael fy adnabod fel brawd Gwen John. Nid yn unig bod gennym ni luniau Gwen John yn y casgliadau, mae hefyd archif o lythyrau a dyddiaduron a nodiadau yn ymwneud â Gwen John yn y llyfrgell. Ac mae ymchwilwyr eisoes wedi cyhoeddi llawer o weithiau amdani yn seiliedig ar y ffynonellau. Dyma chi Claudia Williams, arlunydd adnabyddus iawn i ni. A themau pwysig i ni i Claudia yw bywyd teuluol, mamau a plant. Fe barhaodd Claudia i beintio, a hyn yn aml iawn ar ôl i'w phlant fynd i'w blau, ac ar ôl cwblhau y gwaith domestig. A mae hi ei hun yn nodi pa mor anodd oedd gweithio fel arlunydd ar ddechrau ei gwyrfa. Wedodd am ei phrofiad yn y dyddiau cynnar, I was stunned to find that I was overlooked by critics and writers. Mae Claudia a Gwilym yn byw yn Ffrainc am 15 mlynedd, ac yno fe gydnabyddwyd gwaith Claudia. Gan yn 1995, fe dderbyniodd Claudia fedal arian gan Academi Celf, Gwyddoniaeth a Llen yn Paris. Dwi'n licio y gwaith nath hi dreulio dipyn bach o amser yn ystod 1982 yng Ngwersyll Heddwch, Comin Greenham. Dwi'n cofio gweld hyn ar y newyddion. Chi'n cofio oedd merched wedi penderfynu gwersylla tu allan i'r camp Americanaidd lle o'n ei daflegrau niwclear. A mi oedd dipyn o brotestio am fisoedd os nad blynyddoedd. So mae hwn yn fraslun oedi baratoi tra yno a yr lliw mwyn creu y gwaith gorffanedig yma. A mae hwn yn beintiad mawr iawn, mae dros 6 troedfedd. A mae presenoldeb iddo fo. Mae mor fawr dwi'n newid sylwi dwi'n wedi cael ei ffigur sgrin. Unwaith eto, y testyn aferol o mam a'i plant, ond maen nhw mewn cyd-destun gwahanol fan hyn mewn Gwersyll Heddwch.
John Thomas, ffotograffydd, ac yn man hyn, mae gennym ni menywod llai wrth y modd o'r ffotograffau yma. Chi'n gweld eu gwynebau nhw a'r dwylo ydy cael gwaith caled, a mae pob esiampl o het wedi dod allan i'r llun. Mae'n siŵr bod nhw'n ei dillad gorau. Wel, pam bod John Thomas yn Llangeitho a pwy oedd John Thomas, wrth gwrs. Aned John Thomas yng Nghellan, yng Ngheredigion, yn fab i labrwr. Yn 1853, symudodd i Lerpwl i weithio mewn siop asiant teithiol i gwmni oedd yn gwerthu deunydd ysgrifennu a ffotograffau o bobl enwog. Bryd hynny, yr oedd cyhoeddi a gwerthu ffotograffau bychain o enwogion yn fusnes lywyrchus iawn, be faswn ni'n galw yn cart de visite, ffotograffau bach ohonyn nhw. A'n sylweddolodd na cynlleiad o ffotograffau o enwogion Cymru oedd ganddo i'w gwerthu aeth ati ei hun i newid pethau. Ysgodd elfennau ffotograffiaeth ac yn 1863 dechreuodd dynnu ffotograffau o enwogion trwy wahodd nifer o bregethwyr adnabyddus i eistedd iddo. Meddyliwch rhan, pregethwyr teithiol fydden nhw yn bobl eitha enwog, nhw fydde celebs y cyfnod. So, mi fydde tynnu lluniau nhw yn ffordd dda o godi pres yn bydde nhw'n gallu gwerthu y lluniau. I'r menter yn llwyddiant ac erbyn 1867 yr oedd yn ddigon hyderus i gychwyn ei fusnes ffotograffi ei hun, sef y Cambrian Gallery yn Lerpwl. Parhaodd gyda'r gwaith am yn agos i 20 mlynedd gan deithio drwy'r rhan fwyaf o Gymru yn tynnu lluniau o olygfeydd yn ogystal â phobl. Mae gen i lot o hwr o Gymru yn y casgliad yma yn ogystal â phobl. Dyma chi merched Capel Gamon yn gweis sanau o flaen gât yr eglwys ar gyfer y llun yma. Ac unwaith eto, mae'r gwisgoedd ar pob math o hetia wedi dod allan. Roedd wedi i John Thomas rhoi gorau i'w fusnes, prynwyd y casgliad o dros 2,000 o unigyddion gorau gan O.M. Edwards ar gyfer darlunio'r cylchgrawn Cymru. Bu farw John Thomas ym mis Hydref 1915. Erbyn heddiw, mae'r negyddion a brynwyd gan O.M. Edwards yng nghasgliad y Llyfrgell. A maen nhw wedi digido, a maen nhw ar-lein i chi cael ei gweld nhw. Peggy Llwyd, swn i'n gallu cwrdd Peggy Llwyd, mewn amser oherwydd mae'n olwg cymeriad arni'n does, wedi cael profiadau bywyd, swn i'n feddwl. A mae John Thomas yn ei disgrifio hi fel cardotes gyfrwys gall. Wedi cymryd dipyn o barswad i dynnu ei llun, lle wedi gyfod peiniog neu ddwy ni. Ond oedd hi'n gyfrwys gall am reswm dybia fi, siŵr bod hi wedi cael bwyd eitha anodd. Ac jyst dangos i chi fan hyn cadi a Sioned o Llanfechell yn Sir Fôn. Oedd John Thomas yn gallu perswadio pobl i dynnu llun. Ond wrth gwrs mae gennym ni gyd falchder pan mae'n dod i fod ar sgrin neu dynnu llun. Ac mi oedd o'n gallu benthyg dillad i bobl. So, nid fel hyn fysa cadi a Sioned yn arfer cael ei gweld. Yma sut fydda cadi a Sioned yn ei dillad bob dydd. A da ni'n cael ar ddeall bod nhw wedi gallu benthyg lluniau i'r ddwy mwyn eistedd i dynnu llun efo John Thomas. A wedyn bydda wedi gallu perswadio nhw i dynnu llun fel yn ei dillad bob dydd hefyd. Mae hwn yn gasgliad gorau o'i gyfnod o bobl dillad i dynnu lluniau. Y chwiorydd Davies, Gwendolyn a Margaret. 2 chwaer o ganolbarth Cymru. Ac gafodd y ddwy yma gyfle i gasglu un o'r casgliadau celf gorau o'r 20fed ganrif. Magwyd y ddwy yn Plas Dinam, Sir Drefaldwyn, ac roedd eu plentyndod yn cael ei ddylanwadu gan methodistiaeth, gan ddysgu mae eu dyletswydd Cristnogol hwy oedd gwneud defnydd da o'r cyfoeth ag anyn nhw. A mi o gennyn nhw dipyn o gyfoeth, oherwydd eu tad oedd yr arglwydd Davies Llandinam.
tirfeddiannwr a diwydiannwr cyfoethog iawn iawn. Fel merched ifanc, datblygodd y ddwy hoffter mawr am gelf a cherddoriaeth gan deithio yn eang yn Ewrop, a gwasanaethodd y ddwy drwy'r groes goch Ffrengig yn ystod y Rhyfel Byd Cyntaf. Yn dilyn eu profiad yn y rhyfel, roeddynt yn benderfynol o fod eisiau helpu pobl eraill a bod yn brotestanwyr ffyddlon. Ac yn 1920 prynodd y ddwy blasty gregynog gan fwriadu creu cymuned celf a chrefft no. Yno roedd gwasg gregynog a datblygodd y lle fel canolfan cynadleddau a cherddoriaeth. Roedd y ddwy yn bencampwyr cyfleoedd diwylliannol, addysgiadol ac economaidd. Roedd ei athroniaeth a'i haelioni wedi cael effaith bellgyrhaeddol ar fywyd diwylliannol Cymru, sydd dal hefo ni hyd heddiw. Oherwydd gyda'i gilydd, cymanroddodd y ddwy 260 gwaith i'r Amgueddfa Genedlaethol, gan drawsnewid cymeriad a safon eu casgliad. Ond mae yna hefyd gysylltiad cryf gan y teulu gyda y llyfrgell oherwydd enw ein prif oriel ar ddangos yn y llyfrgell ydy oriel gregynog. Ac fe adawodd y ddwy hefyd brintiau pwysig i ni yn y llyfrgell. Dyma chi un ohonyn nhw, printiau gan bobl fel Rembrandt, fel hwn y fan hyn, Whistler ac Augustus John ac eraill. Wrth gwrs mae casgliad yr wasg argraffu yn y llyfrgell hefyd yn dydi. Mi roedd Margaret Davies ei hun hefyd yn peintio, a dyma chi enghraifft o ddarlun ganddi hi yn y casgliad. Ac yn ola, dwi am edrych ar Catrin o Ferain fan hyn. Mae'n lun cyfarwydd i chi, dwi'n siŵr. Mae'r llun yma wedi rhoi ar fenthyg hir dymor i'r llyfrgell gan ddisgynnu i Catrin. A mae'n gyfarwydd i chi gan fod hwn yn gopi o'r portread o Catrin sydd yn yr Amgueddfa Genedlaethol yng Nghaerdydd. Yn gyrhaeddodd y portread i'r llyfrgell, fe gafodd ein cadwreithwr peintiadau olwg arni, a gweld yn syth bod hwn yn llun hen iawn. Roedd y paent yn hynod hen, ac roedd yr arddull yn awgrymu hynny hefyd. Sydd yn gwneud i ni feddwl bod hwn yn gopi gafodd ei baratoi yn y stiwdio, os nad yr un pryd yn agos iawn at fersiwn sydd yng Nghaerdydd. Da ni'n edrych ar ddyddiad 1568. Roedd wedi bod yn arferol i weithio awr sawl copi yn y stiwdio gyda prentisiau yn dysgu eu gwaith. Roedd ei paratoi copi i wahanol aelodau'r teulu wedi bod yn arferiad cyffredin yn y cyfnod. Roedd Catrin yn byw yng Nghymru oes Tuduraidd yng nghyfnod Brenhines Elizabeth y Cyntaf, a mi gafodd ei geni tua 1540 a marw 1591. A hi oedd unig etifedd stad ei thad yn Sir Ddinbych. Roedd hi yn ferch i Tudur ap Robert Fachan o Berain, Llanefydd, ac yn ôl y sôn roedd hi'n wires i fab anghyfreithlwythfed. Roedd ei briododd Catrin 4 gwaith, gan wneud siŵr bod pob un o'i gwyr yn Gymru cyfoethog efo cysylltiadau bwysig. Pam ddim yna fi. Dyma chi sleid o llun yn dangos i chartre hi Berain yn Llanefydd, Gaerdimbech. Fe gafodd Catrin 6 o blant a dros 30 o wirion a wiresau. Gan ennill iddi yr enw Mam Cymru, wrth gwrs, gan bod nifer o deuluoedd yng Nghymru yn gallu olrhain ei ach yn ôl iddi. Byddai Catrin yn ei 30au cynnar pan beintwyd y llun yma, a mae'n debyg ei bod yn disgwyl ei ail ferch gyda'i ail gŵr yn y llun yma. Mae'r portread hwn wedi beintio yn feistrolgar iawn, a mae'n siŵr i fi gael ei edmygu yn fawr iawn pan ddoth ati Gymru. Mi beintwyd y portread ar y cyfandir. Ac yna i ddangos manylion gymerodd yr cadwreithwr
wrth wneud gwaith glanhau a'r gadwyn chi'n gallu gweld. Mae o wedi cael ei beintio yn fanwl iawn ac yn ofalus. A mi roedd hwn jyst yn dangos bod ni eisiau llnau ar Catrin hefyd, so mi o'n e farnish arno. Mae farnish yn troi yn frown gyda amser. So mi ddod y farnish i ffwrdd yn gyfraith. A mi welwch chi bod lliw y croen, mae jyst yr arddull ar sgil i beintio fel hyn yn hynod. So mae portred y Catrin wedi gysylltu efo'r arlunydd iseldereg ar Drian van Cronenberg. A yma amheuaeth i'r ddamcaniaeth hyn. Yn debygol, roedd hwn yn un o bar o bortreadau byddai wedi gomisiynu ohoni hi ac un arall o'i gŵr, Richard Clough. Mae Catrin yn cael ei phortreadu fel merch ddiwiol yn cydio mewn llyfr gweddi, ac mewn ei llaw arall mae'n ei benglog. Mae'r penglog wrth gwrs yn symbol i'n atgoffa bod bywyd yn fregus. Mae ei statws a'i chyfoeth yn amlwg. Mae ei gwisg yn goedd heb fod yn orbywrain. Mae gen i bedair mwclus o gwmpas ei gwddw. Mae gen i 2 freichlled aur o gwmpas i llewis sydd yn frodwaith cain ac yn dangos gwisg briodol ar gyfer gwraig masnachwr cyfoethog. So mae hwn yn lun sy'n dangos ei statws. Pan bod Gymraes wedi ffeintio ar gyfandir Ewrop, wel, roedd ail gŵr Catrin, Sir Richard Clough, masnachwr cyfoethog o Ddinbych. Roedd o'n edrych ar ôl busnes Thomas Gresham yn Antwerp. Roedd Thomas Gresham yn gweithio i'r Frenhines Elizabeth y Cyntaf ar y pryd. Yn y cyfnod yma, roedd Antwerp yn ganolfan ag y farchnad bwysig iawn i nwyddau ac i'r byd ariannol ym Ngogledd Ewrop. A byddai Richard Clough wedi bod mewn cyswllt cyson efo arlunwyr ac artisaniaid Fflemeg. Gan feddwl am gysylltiad agos Clough efo Thomas Gresham, nid yw efallai'n gyd-ddigwyddiad bod portread Catrin yn cynnwys y benglog yn y llun. Fe ymwelodd Catrin a Clough a tŷ Gresham yn Llundain ym mis Mai 1567 cyn iddynt fynd i Antwerp. Mae'n demtasiwn meddwl i bod wedi gweld y portread yma o Gresham gyda'r un symbol trawiadol. Mae hwnna wedi beintio yn 1544. Mae'r portread yma o Catrin yn un sbesial ac yn ffordd. Mae o'n hen beintiad. Mae o'n dangos merch yn sefyll ar ei phen ei hun. Does dim llawer o esiample o bortreadau'r cyfnod yma o wragedd yn sefyll ar ben ei hunain. Mi fel arfer fysa nhw gyda i gwyr neu plant mewn grŵp o deulu. Mae o hefyd yn dangos merch o ddosbarth teulu o fasnachwyr. Oedd hi'n fwy cyffredin yn y cyfnod yma gael, os oeddech chi'n ferch ar ben eich hun, wrth gwrs, bod chi yn frenhines neu'n perthyn i frenhines, mae'n sawl llun o Elizabeth y Cyntaf yn does. Mae hwn fwy unigryw fyth, gan ein bod ni'n gwybod, mae Catrin o Ferain wedi, gan ni'n gwybod pwy ydy, a mae'n lot o bethau wedi dogfennu, mae'n lot o waith dogfennaeth am Catrin. So mae hwn yn llun yr ydyn yn falch iawn ohono. Dwi am orffen y fama, gan weithio chi fwynhau'r cipolwg ar ein casgliadau. Roedd nhw'n 13 oed ac yn ymarfer eu pwythau, yn y hen nain i arlunydd enwog, neu wedi gorfod benthyg dillad i dynnu eu llun. Maen nhw i gyd yn rhan o'n stori ni fel bobl yn byw yng Nghymru. Diolch yn fawr iawn i chi. Ac nawn ni wahodd cwestiynau i mewn rwan. Dwi'n gallu gweld bod yna un cwestiwn wedi dod i mewn. Pam ei bod hi'n bwysig bod merched yn peintio yng Nghymru oes digon nhw heddiw. Mae hon yn destun sgwrs hollol newydd. Mae gennau sgwrs ar hon, falle dwi'n ni fod yn cyflwyno honno rhyw ddiwrnod. Mae yna hanes difyr iawn i ferched yn peintio yn gyffredinol
ond hefyd yng Nghymru, a mae yna hanes diddorol am oriel y mostyn yn Llandudno yn cael ei sefydlu fel ymateb i'r ffaith nad oedd merched yn gallu dangos eu gwaith. So mae hon yn fwy na just bell ei roed fel ateb i chi heddiw. Ac os oes digon ohonyn nhw heddiw, wel mae'n fwy o gyfleoedd heddiw. So mae hon yn drafodaeth lot mwy eang. So mae hi'n bwysig bod merched yn cael ei llais, ac mae'n fwy heddiw nag y fi, dwi'n siŵr. Dwi'n gwybod os di hwnna yn ateb, ond mae'n faes mor eang. Mae bron iawn yn sgwrs arall. Oes yna cwestiwn arall? Ble yn y llyfrgell ydych yn cadw'r gweithio celf yma? Mae yna 4 storfa celf, ac mae yna dros 70,000 o lyniau yn yr casgliad, a mae yna dros 1,000,000 o ffotograffau. So, da ni'n rhedeg allan o ofod yn rheolaidd iawn, ac wrth gwrs, da ni eisiau storfeidd arbenigol i cadw nhw. Da ni eisiau gormod o leithder, da ni eisiau gormod o dymheredd, da ni eisiau golau dydd mewn, bod pethau'n gallu colli lliw. So, mae yna 4 storfa, a mae croeso, pan bydd y pethau yn bach mwy normal yna ni, i chi ddod i'r llyfrgell a taith o gwmpas i weld yn storfeidd ni, da ni'n croesawu hynny. Ond mae nifer o'r weithiau wedi cael eu digido, ac maen nhw ar gael ar-lein i chi gael gweld nhw. Oedd hi ar yn gwefan yn ni, a hefyd mae Art UK wedi dangos detholiad helaeth hefyd. A oes yna female Welsh photographers? Oes. Mae'n sicr mae yna ffotograffwyr pwysig iawn sydd yn fenywaidd yn y llyfrgell hefyd. Os ydych chi eisiau gadael eich manylion efo fi, dwi'n gallu gweld eich enw chi fan hyn, mi allai rhoi chi mewn cyswllt gyda'r curadur ffotograffau. A mae'n rhywbeth da ni'n gwneud mwy a mwy ohono fo, wedi cael mwy o amrywiaeth yn y casgliadau. Cwestiwn anheg, beth chi'n hoff waith gael chi yn y casgliadau? Ni'n disgwyl at y cwestiwn fel hyn. Allan o'r cyfrwyniad yma heddiw, mae hyn wedi gweud, dwi'n licio yr pethau mwy cyffredin. Chi'n gwybod Mary Jones wedi gwneud ei sampler, a chi'n gwybod chydig wyddau hi bron i 2 ganrif wedyn bod ni yn edrych ar y gwaith yna. Chi'n gwybod, dwi'n licio'r pethau bach fel yna, Eliza Pugh, jyst tamed bach o fywyd person canrif a mwy yn ôl yng Nghymru. Dwi'n jyst licio'r storis bach yna, ac swn i yn hoffi peiriant amser i fynd yn ôl, a jyst gweld sut oedd pobl eraill yn byw. Ond dyna ni, dwi mor lwcus yn cael gweithio yng nghanol casgliadau fel hyn, a rwy'n sydd yn hoffi hanes. Mae jyst yn lle delfrydol i fod yn dydi. Oes gen i chwaneg o gwestiynau? Oes, mae gen i. Oes esiamplau waith Brenda Chamberlain? Oes, mae lot o esiamplau waith Brenda Chamberlain. Mae yna beintiadau yn ogystal a lot o sketches. Os dwi'n cofio'n iawn, mae yna lot o'r bethau nath hi yng Nghroeg gyda ni. So, unwaith eto pan fydden ni yn ôl yn agored, mae croeso i chi ddod i mewn i'r llyfrgell. Peidiwch ag anghofio hwnna. Mae croeso i chi ddod i mewn i'r llyfrgell i weld reit yna. Maen nhw'n perthyn i ni yn dydyn nhw, a da ni yno i'w cyfrino nhw i bobl Cymru. Os yna chwaneg o gwestiynau fan yna? Dwi'n meddwl bod fi wedi derbyn, wedi trio ateb. Ac os ydych chi eisiau dod yn ôl ateb fi, yn arbennig, ydych chi eisiau rhestr o enwau o arlunwyr neu ffotograffwyr sy'n benywod. Dewch yn ôl ateb fi. Oce, dwi am orffen y fan yna, a diolch yn fawr iawn i chi am eich gwrandawiad, a dewch yn ôl ata ni wythnos nesaf. Hwyl fawr i chi.